Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иаартны еицәажәеит ауаажәларратә палата алахәылацәа, изыӡырҩит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы амҩатә машәырқәа рыстатистика, имҩаԥысит СНГ атәылақәа рхаҭарнакцәа злахәыз авидеоцҳа. Хәы змаӡам аҭынхақәа, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны археологцәа аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара иахьа ааԥхьара рыман ауаажәларратә палата ашҟа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ацәгьоурақәеи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Амилициа аусзуҩцәа ирҳәеит рнапы иану адҵақәа шынарыгӡо, русураҿы проблемас ирымоу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Амилициа аусзуҩцәа рықәҿиарақәеи рыгхақәеи зегьы ирбарҭоуп. Убри азоуп дара рганахьала еснагь ацәажәарақәа ҭыԥ зрымоу. Убри аан ирацәаҩым русура шеиҿкаау здыруа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирыӡбеит аминистрра анапхгара рҟынтә еилыркаарц ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы иазгәаҭан ирымоу аусурақәа рҵакы. Насгьы ишазыхиоу рҳәеит иахьрылшо аҭыԥ аҟны ацхыраара рыҭара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, ауаажәларра злахәу ахеилак аусбарҭаҿ аԥҵара дшадгылоу. Иҳәеит аинформациа координациатә центр аԥҵаразы аусурақәа рхыркәшарахь ишнаргахьоу. Вчера только целый день мы заняты были приёмом гостей. Иацы Аҟәа иааны иҟан Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Зубови иҩызцәеи. Ҳрылацәажәон аинформациа координациатә центр аиҿкаара ицәырнаго азҵаарақәа. Уажә иаарласны иара абиуџьет шьақәыргылатәуп. Иӡбатәуп напхгара зҭо изҵаарагьы. Зубов иаха Москваҟа дцеит, аха Урыстәылатәи Аԥснытәи аспециалистцәа аминистрраҿы русура иацырҵоит. Аминистр иазгәеиҭеит аусбарҭа аштат злахарҭәаау 50% заҵәык рыла шакәу, ауалафахәы ахьмаҷу иахҟьаны аусура инеиуам. Иҳәеит алеишәа еилазго амилициа аусзуҩцәа русурақәа ишрымху, Мысратәи ахҭыс иалахәыз рганахьала аусҭҵаара хацыркуп. Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, сынтәа шықәсыбжак иалагӡан ирбаандаҩуп анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуаз 30-ҩык инарыцны. Дара арҩашьыга еиҳарак иахьынтәаарго Урыстәылантәи ауп. Амилициа агәҩара рымоуп уантәи анаркотикатә маҭәашьарқәа арахь иаазышьҭуа рхыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы ыҟоуп ҳәа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа раагара аанкылараҿы ацхыраара ҟарҵароуп Урыстәылатәи амилициа аусзуҩцәагьы. Иҳәеит анаркотикатә маҭәашьарқәа ҳәаа иахызго еиуеиԥшым аметодқәа рхы ишадырхәо, џьоукы рцәа-ржьы аҟны ирҵәахуеит. Уи аҭыԥ ахьӡаҳәарагьы акыр иԥхашьароуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Амҩатә машәырқәа иҟалогьы реиҳарак зыхҟьо анаркотикатә маҭәашьарқәа аԥсҟы зку иахьрыдыркыло ауп. Абаандаҩцәа рзы абахҭа ҿыц аргылара азҵаара далацәажәо Аслан Кобахьиа иҳәеит, 2000-ҩык рҭыԥ змоу ахыбра аҟаҵара апроект мап шацәку. Сейчас это, подход к этому вопросу немножко по-другому. Иахьынӡаздыруа, Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини аҵыхәтәантәи реицәажәараан Аԥсны Ахада ари азҵаара шьҭихит. Иазгәаҭоуп 500-ҩык абаандаҩцәа ахьҭоукша ахыбра аҟаҵара. Аԥара аинвестициатә программа аҟынтә ахархәара азухоит, мамзаргьы Владимир Путин иҳәеит, ахарџьқәа рзы Урыстәыла аиҳабыра анапынҵа шриҭо. Поручение есть президента Путина правительству Российской Федерации. Мышқәак раԥхьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра азааигәара 100-ҩык рҟынӡа ауаа еизаны изгылааз ҳәа азҵаара аҭак ҟаҵо, аминистр иҳәеит уи зыхҟьаз. У нас были задержаны. Азакәан аҿы аӷьычцәа ҳәа изышьҭоу рыбжьара аимак ҟалеит. Уи ԥхьаҟа имӷыкырц азы гәҽанҵарак аҳасабала дара ҩымш ирбаандаҩын. Анаҩс иоужьын. Исҳәарц сҭахуп, дара реимак аҭыԥ ақәҵаразы аҳәаанырцәынтәи аӷьычцәа аӡәгьы арахь иаара шалаҳмыршо. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы аминистрра анапхгара убасгьы ирҳәеит ҳаԥхьаҟа амилициа аусзуҩцәа руалафахәы Аԥснытәи абиуџьет аҟынтә ироуа аҟаҵара шахәҭоу, рҭак ҟарҵеит апалата иалоу рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи, ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гогәлиеи злоу Аԥснытәи аделегациа алахәуп 49-тәи Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармарка. Аԥсуа делегациа ацәыргақәҵа ралахәра алыршахеит ахәаахәҭра-аглыхратә палата анапхгара уи аиҿкааҩцәа рҟны имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны. Нанҳәамза 17 рзы ацәыргақәҵа ааиртит Сириа аԥыза-министр Имад Хамис. Уи иалахәуп Аԥсны зхыԥхьаӡараҿы иҟоу 27 тәыла. Аԥсуа павилион аҿы ицәыргоуп аԥсуа жәлар ркультуреи рқьабзқәеи ртәы еиҭазҳәо аматериалқәа. Иара убас ақыҭанхамҩеи атурист усхкқәеи атәыла аинвестициатә потенциал ртәы зҳәо аматериалқәа. Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит нанҳәамза 22-нӡа. Спутник Аԥсны апресс-маҵзураҿы имҩаԥысит Аҟәа, Ереван, Бишкек, Асҭана, Минск рҳәынҭқарратә автоинспекциақәа рхаҭарнакцәа злахәыз авидеоцҳа. Уаҟа ирзааҭгылан арҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы амҩатә хҭысқәа рстатистика. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа, Ереван, Бишкек, Асҭана, Минск рҳәынҭавтоинспекциақәа рхаҭарнакцәа злахәыз авидеоцҳа хықәкыс иаман амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы рхы иадырхәо аметодқәа иаадырԥшуа алҵшәақәа реилкаара. Иазгәаҭатәуп, статистикала авидеоцҳа иалахәыз аҳәынҭқаррақәа ирыҿурԥшуазар, Белоруссиа амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара кырӡа ишылаҟәхаз. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны амҩатә машәырқәа 40 роуп, зынӡа 100 иҭагалоу. Минсктәи аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнак иазгәеиҭеит ари аҩыза астатистика шарбаз 1995-96-тәи ашықәсқәа рзы. Уажәтәи аамҭа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, усҟан амҩатә машәырқәа акырӡа инеиҵаз шықәсқәан. Иааидкылан иуҳәозар, арҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Уи зыбзоуроу еиҳарак авидеохылаԥшыгақәа иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҿы иахьышьақәыргылоу ауп. Насгьы автоинспекциа ахаҭарнакцәа еиҳарак ауаа рацәаны иахьеизо, мамзаргьы иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҿы амҩа иахылаԥшуеит. Ҿырԥштәыс иаагозар, цәыббрамза алагамҭазы агәҽанызаара аарԥшны автоинспекциа аусзуҩцәа ашколқәа рзааигәара амҩадуқәа рҿы игылоит. Ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь маҷк ирхашҭуеит амҩақәа рҿы ахымҩаԥгашьа ҳәа азгәарҭеит авидеоцҳа алахәылацәа. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Агрба иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 шықәса Аԥсны ари аганахьала астатистика иацлеит. Уи зыхҟьо амзызқәа маҷым, иҳәеит иара. Актәи амҩатә ныҟәарақәа ршәарҭадаразы асистема иахәҭоу аҩаӡара аҭаны аусура еиҿкааӡам. Аҩбатәи амашьынаныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи амҩатә ԥҟарақәа еиларгоит, ахԥатәи амашьынақәа рхыԥхьаӡара акыр иацлеит. Амҩақәа рырҽеира аҭахуп, зхыԥхьаӡара рацәахаз амашьынақәа рныҟәцара арманшәаларазы. Баҭал Агрба иажәақәа рыла, Аԥсны амҩатә машәырқәа рыстатистика хыԥхьаӡара аиҵатәразы имҩаԥыргоит аусурақәа. Со школьной скамьи инспектора по Зегь раԥхьа иргыланы имҩаԥгахоит аицәажәарақәа ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы. Урҭ ирзеиҭаҳәахоит рхы шымҩаԥыргаша амҩақәа рҿы, еиҳарак уи анеихырҵәо. Аԥҟарақәа дҳарҵоит ахәмарратә форма аҭаны. Ус ахәыҷы еиҳа игәникылоит. Иара убасгьы амҩатә машәырқәа еиҵартәуеит авидеохылаԥшыгақәа. Урҭ рхыԥхьаӡара Аԥсны иацҵатәуп. Амҩатә машәырқәа раԥырҟәааразы амашьынаныҟәцаҩцәеи ауаажәлар рыхдырреи, амилициа ахаҭарнакцәеи ҳәа дарбанзаалак аԥҟарақәа дрықәныҟәозароуп. Иаку аԥҟара зегьы ианеицырзеиԥшха, ҳҭагылазаашьа кырӡа еиӷьхоит. Хәыҷы-хәыҷла амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡарагьы иагхалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 73 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз, раԥхьатәи Аԥсны афырхаҵа Роберт Кәарҷиа иан Фаина Кәыҵниа Кәарҷиа. Лара диит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Аҭаратәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Анаҩс аусура далагоит Қьаазым Агәмаа ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿы. Арҵаҩратә ус иазылкуеит лыԥсҭазаара зегьы. Фаина Кәыҵниаԥҳа напхгара рзылуан аиҵбыратәи аклассқәа. Аус ахьылуаз ашкол арҵаҩратә еилазаара цәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит дахьрыԥхаз. Дара ирҳәоит уи еснагь лус аҿы леишәа шыџьбараз, аха гәык-ԥсыкала лҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳара дшашьҭаз. Фаина Кәыҵниа Кәарҷиа аҿар реиҵааӡара аҟны ллагалазы илахҵан Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ, иара убас иланашьан иеиуеиԥшым аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ашкол аҿы днеины, абри акы агхар ҳәа дшәаны, абарҭ ахәыҷқәа аперемена ҭацәҟалар ҳәа дшәаны абри ацхыраарақәа сылҭон, даара дырҵаҩ бзианы лхы аалырԥшуан. Фаина лыԥшәма Сергеи Кәарҷиа дук мырҵыкәан иԥсҭазаара далҵуеит. Ахәыҷқәа ҩыџьа ирымаз аиҳабы Роберт агерой афырхаҵа, аибашьра аӡәы димазҵааӡакәа, иангьы иламҳәаӡакәаны, сцоит сҩызцәа рахь сеибашьуеит ҳәа дықәланы аибашьра дцеит. Аибашьраҿы дахьнеиз Гагра дақәшәеит, афашист Гагра анҭирцәуаз убысҟаны иара аӷа итанк дыҭцаны, дышьны, дақәтәаны, аӷа диабашьуан. Иара убра Гагра ахақәиҭраан дагьҭахоит, ихҵан 1993 рзыҳәаны афырхаҵа, агерой Аԥсны ҳәа. Лхгьы лзеиҵымхуа абас дҟанаҵеит, убри агәырҩа бааԥс дагьагеит лара. Аԥсны афырхаҵа Роберт Кәарҷиа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Хәы змаӡам аҭынхақәа рыԥшааит Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны. Мызкы иназынаԥшуа Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҟны аԥшаарақәа мҩаԥыргоит Урыстәылеи Аԥсни рархеологцәа. Сынтәа имҩаԥгаз аԥшаарақәа лҵшәа бзиақәа аарышьҭит ҳәа азырыԥхьаӡоит аҵарауаа. Аԥшаахқәа аус рыдуланы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иаҭахоит. Археологцәа русура алҵшәақәа ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аџьаз, аиха ирылху ацәаҩычагатә маҭәахәқәа, ахаҳәи асаркьеи ирылху аимхәыцқәа, аибашьыгатә маругақәа, ажәакала, хәы змаӡам аҭынхақәа рыԥшаара алыршахеит Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳабла иахьаҵанакуа иҟоу Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҿ. Иара 1200 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит, аџьаз аамҭа иаҵанакуеит. Сынтәа уи аҭыԥ аҟны иԥшаан иҿыблаан иҟаз анышәаԥшьлыхқәа, аҳаԥшьалыхқәа уҳәа усҟантәи аамҭақәа рзы аԥсуаа рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Иахьынхоз уамак иҳамбаӡакәан ҳаан, уи изхароуп ҳәа ҳгәы иаанаго, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны Тҟәарчал ақалақь уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ ааны, аҭыԥ ааны акәша-мыкәша зегьы адгьылқәа рыбганы, ириашаны аҩнқәа ҟаҵан. Усҟан уи 30-тәи ашықәс азыҳәаны, аколлективизациа аамҭа азыҳәан ашахтақәа аныцәоз, шамаха усҟан уи археологиа уамак аӡәгьы дазымхьаԥшӡеит азыҳәаны, иқәганы иҟаҵан, агәаҩахь ауаа ахьынхаҵәҟьоз иубаӡом, хыхь иҳамԥыхьашәеит, уи сыгәы иаанагоит, иҳамԥыхьашәазы инадҳәаланы иаҳаҩхьоу маҷымкәан иоуп. Иазгәаҭатәуп, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны аԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи сынтәа 12 шықәса шҵуа. Уи аамҭа иалагӡан иԥшааз амаҭәахәқәа реиҳарак аус рыдырулахьеит, дара аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҟны иҟоуп. Аекспедициа анхыркәшахо иԥшааз амаҭәахәқәа зегьы еиҿыдоу арыцқьара иахысуеит. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәеит, аинтернет хархәагақәа рҿы сынтәа Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны ахьы ԥшаан ҳәа ицәырҵыз аинформациа шиашам. Ус еиԥш иҟаз ахҭыс аҭыԥ шамаз хәышықәса раԥхьа. Ахьтәы монета хымԥада иҳаԥшааит, уи Александр Македонтәи ҳәа изышьҭоу иаамҭа иатәу, иара иеиԥшу амонетоуп, уи иҭҵааны иаҳкьыԥхьхьеит, амузеи аҿы иаҭоуп, амузеи аҿы ишьҭоуп. Уи адагьы иҳаԥшааит ацәаҩыча иатәу, амаҭәа иатәу ахьтәы уаса хы абас ибзианы иҟаҵаны. Уи абни ахә иамоу акәымкәан, иахаҭа шыҟаҵоу усҟак ибзианы иҭыхны, аҟаза бзиаӡа иҟаиҵаз, инапала иҟаиҵаз азыҳәаноуп, уи хымԥада хәы змам акоуп. Тҟәарчал араион ахада илҳәеит, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны имҩаԥырго аԥшаарақәа аҵак ду шрымоу, урҭ аԥшаахқәа хәы змаӡам аҭоурыхтә ҭынхақәа рахь ишаҵанакуа. Издыруада, ҳара Тҟәарчал убри еиԥш аҭагылазаашьа ҳаур, иааҳартыр ҳара ҳхатәы музеи, абраҟа Џьанҭоу ирыԥшаахьоу хәы змаӡам аматериалқәа абрахь ииаҳгартә еиԥш, ҳара ҳмузеи ааҳартыртә еиԥш. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы иажәақәа рыла, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҿы азҵаарақәа сынтәа ихыркәшахоит, анаҩс ргәы иҭоуп ацәыргақәҵа аиҿкаара, иара убас еизго аматериалқәа шьаҭас иаиуеит иҭыҵран иҟоу амонографиа. Асмаҭ Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәларыкәашаратә ансамбль «Кавказ» ҩаԥхьа аконцерттә программа рыманы амҩа иқәлоит. Ирҭаараны иҟоуп Урыстәыла ақалақьқәа 10. Агастрольқәа мҩаԥыслоит 30 мшы, нанҳәа 20 инаркны цәыббра 20-нӡа. Мышқәак рышьҭахь амҩа иқәло ансамбль рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амҽыша асааҭ 2 рзы «Кавказ» аколлектив аконцерттә программа рыманы Урыстәылаҟа идәықәлоит. Мызкы аҩныҵҟа ақәгыларақәа мҩаԥыргоит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Раԥхьатәи аконцерт мҩаԥгахоит Волгодонск ақалақь аҟны. Ас еиԥш агастрольқәа «Кавказ» имҩаԥнагоит ҩышықәса рахь знык. Сынтәа хынтәуп уахь ааԥхьара рымоужьҭеи. Изыбзоуроу иара Аԥснытәи аԥсуа хаҵа убра аус зуа Џьумбер Леонт-иԥа Дҟьабучава ҳәа дыҟоуп, убра аус иуеит. Ари, нас, ара Аԥсны иара цхыраарақәа ирацәаны иеиҭоит, даҳҭаауеит, даауеит, дцоит. Абри ибзоуралоуп, абри ҳшалагаз, ушьҭа ахԥатәи абри гастроль ҳасабла ҳцоит. Сааҭки бжаки рҟынӡа ицо рконцерттә программа аԥсуа кәашарала ихацдыркырц ргәы иҭоуп. Қалақь цыԥхьаӡа хымш иаанхоит. Ансамбль анапхгаҩы излазгәеиҭаз ала, Нововоронеж, Курск, Питер, Москва, Мурманск уҳәа ақалақьқәа рҟны зынӡа 13 ақәгылара дырбараны иҟоуп. Арҭ ақалақьқәа рахь ансамбль «Кавказ» иалахәу акәашаҩцәа зегь цараны иҟан, аха урҭ зегь рдокументқәа ахьеиқәшәам иахҟьаны ицо рхыԥхьаӡара иагхеит. апаспортқәа рданныйқәа зегьы аксерокс ахыхны идәықәаҳҵаз аҿы аӡәы итәы просрочен ихеит, даҽа аӡәы итәы ас аиқәымшәара иазкны иалнахқәаз ҟалеит, изымцакәан иаанхаз ҟалеит. Убри аҟынтә 46-ҩык ҳауп ицо, 52-ҩык ҳцараны ҳахьыҟаз. Уажәтәи агастрольқәа рылахәра хыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Риҵа Алаҟаиаԥҳа. Ҩымз роуп иҵуа ансамбль далоуижьҭеи. Уаанӡа Кавказ иатәу астудиахь шықәсык дныҟәон. Ари раԥхьатәи лгастроль ауп. Лара илҳәоит акәашарахь илымоу агәыбылра ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ишацло. Раԥхьатәи агастроль ахь лцара лҭаацәа мап ацәырымкит. Аԥхьа сан хәыҷык дсазҵаауан, иашаҵәҟьаны ибҭахума акәашара ҳәа, ибҭахума убарҭ агастрольқәа мызкы уа бымацара ишԥаҟаӡаауа ҳәа дсазҵаауан, сара даара бзиа избоит акәашара азыҳәан, исҭахуп ҳәа ласҳәеит, сцоит ҳәа ласҳәеит. Хыхь иақәаҳаԥхьаӡаз ҳақалақьқәа рҟынтәи қәҿиарала иқәгыланы ианыхынҳәлак ашьҭахь, шьҭа аарамзазы еиҭа амҩа иқәлоит Ҟрым, имҩаԥысраны иҟоу «Ҟрым аеҵәа» захьӡу афестиваль аҽалархәразы. Анаҩс ааԥхьара рымоуп Курск ақалақь ахь. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәыда-ԥсада ахәшәқәа риура азин змоу, насгьы аинвалидра змоу рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы нанҳәа 25-нӡа дасу иахьынхо араион ахадарахь иадҵаалароуп. Убри аан ирымазароуп абарҭ адокументқәа. Иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы, аҳәаанырцәтәи апаспорт, аинвалидра шрымоу азыршаҳаҭуа адокумент. Инарҭбаау аинформациа аиоуразы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 965 58 98. Нанҳәамза 21 рзы Пицундатәи ауахәама аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы имҩаԥгахоит згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа рзы аԥшьбатәи есышықәсатәи агәыҳалалратә концерт цәыргақәҵа. Уи иалахәхоит Аԥсны жәлар рартистцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа Нана Черкезиа, Асида Шьакаиа, Алла Оҭырба, Барас Кәыҿба, Елмаз Чаилак, Армен Хачатуриан, Марина Шамба, Манана Шамба. Ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит агалереиа «Шьазина» акомпаниа «Абрыскьыл» раалыҵқәеи Мариа Ԥлиа лыстудиа ахәыҷқәа русумҭақәеи рцәыргақәҵа аҭира. Аус нагӡатә аиҿкааҩ, Аԥсны асоциал-культуратә ԥшьгамҭақәа рфонд, апроект аспонсор хада, амобилтә еимадара «Аҟәафон». Уажәы, ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 22, 24, ҽынла 31, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 29 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.